Evet arkadaşlar. Horlamaya kesin çözüm bulundu. Hem de bunu kendi yöntemlerimle buldum. Şu an gördüğünüz arkadaş gördüğünüz gibi horul horul horluyor. Kesin çözüm, yani tıbbın yapamadığını ben yaptım. Bakın şimdi size gösteriyorum. Bir saniye, horlama nasıl çözülür? Baba sen de gel. Puan kaçırmayın. Gördüğünüz gibi şekil A'da. Anında horlama kesiliyor. Kesin çözüm yani.